hÉamonn tá John York go to have an Gaelcholáiste Bhaile Munna an bhí lot of insidiún Collie and John York show. Well, an dan na gwil le raflian nos ta Feachtas bunna going Bhaile Munna chun Gaelcholáiste a bhunú sin Iúil an Gaeilge agus thugamar léirú le déanaí an the Christe an call in the carach agus the Ari the witachti dal go miscéil exúil mulling chun takeíocht the hort an bhfeachtas agus nuadatá gceist ná go chun noscláimís in tíorfonscoil seo Labhair in Raidió san Raidió chun freastal an éileh atá sa cheantar gur léir an taileh sin ó demlí an óhin breis demlí an óhin agus an dá fonscoil Labhair an son le scoil an teachta agus Gaelscoil Bhaile Munna. Yeah, vís chun ceisian a cóirt an sais éileh atá don Gaelcholáiste seo. So tá gá Gaelcholáiste tá gá Gaelscoil sa bhaile faoi láthair an bhfuil? Sin scoil an teachta a bunaigh an 1974 agus Gaelscoil Bhaile Munna bunaigh an 1994 agus bunaigh an dácheann an dáscoil sin chun freastal an éileh a bhí ann ag an uair so agus cheap scoil an teachta go meach bail ann nuair osclách Gaelscoil Bhaile Munna na dáirse go sciúbach siad na hibrecha bhatha a chomhaile de hála agus tá just an cultúr an teanga hain agus Gaeilge generálta sa cheantar a dul méid an tamar fad. Louis tú an sin fortú takeíocht ó roinnt cóirlóirí nó podatóirí an bhfuil éon mór takeíocht eile fáilte go fashion? Well, tá áhuis na hóirí ó hosnéimar tá breis tríchéad einem fáilte going de hismóirí a hastig bhtha go raibh na leanaí go bhreastaládís an Gaelcholáiste seo. So idir hismóirí agus idir folatóirí agus cóirlóirí tá just takeíocht a bhór dus na daine gur lómar an rud leabhar nó gur thug mar léirú nó gur labhraí mar leabhar and I have tried to takeíocht kit fan géad a thuirtún agus an gcuiste haon tá an teachta dála Desi Ellis tá an cóirleoir Paul McAuliffe ó dhéana fáil tá sé tééis lán takeíocht a thuirtún nó rach ó dhéana Gael tá Roisin Seartala thug takeíochtún agus net cóirlóirí ó an cóirla carra chuma agus leis na tuismitheoirí bord chuma is déirech tastin wein sin héin a lonú in áit gur leis an CDETB an éignimh sin fé láthair tá Gaelscoil Bhaile Munna istigh agus tógtar an éignimh nua cosúd agus oscláiste sin le chun déanais ag tús na bliana se chuin na scoil bliana tá eiste go munis so mín ran fór ach so sé géiste goine an bblion sin a chahaf idir an dáling chun an áit sin a thuirt sús chun datas chun freastal bhain scoil nó Gaelcholáiste an Gaeilge. An bhfuil sé deimhnithe go méid sé goscos an bhíonn se heann? Níl go fáil mar an rud gur gradúing dhéanamh ná gur gradún fanúint go dtí go méid an áit saoir agus go dtí go néirigh an CDETB go bhfuil míad an an bogusteach céad fin géad ach táimid a gaidirh leo agus tá dearfach an a héamh ach tá lán rudí ní rud gur féidir le díireach na méir na Nepáile agus gur féidir dolisteach agus gachlíanamh lán ó ebre a gceist chun na léiríanamh ach tá san álathe going an gcuiste hain a bhíon na dail lá le cuasaí a dachas tá daine
a bhí buintach leis an bhfeachtas chun coileann teachta leich agus Gaelscoil Bhaile Munna a bhunú. So tá hí go dtíine tá an gcuiste le héad, tuair féinne le héad. Agus tá mí dearfach go nosláid an áit rabhil san éideag. Ach, má hálíonn má hepan chórsaí de bhór go bhfuil níos mó ebre le déanamh ó an áite ó a bhrús mar sin de. Mar sin tá sé gceiste going an áite oscailt an bblion dagion. An bhfuil méid ceart a rá go bhfuil an tionscail seo fitte fuaite leis an géad dréag phlean eile de chuid na Chorla Caithreach? sé sin an plán cantar áiteo? Tá sé seo mar fád de tá in Raidió cúig tá de chuig an plás seisteach an clasal seisteach go mbeadh scoil ann iarmhain scoil nua le tógann te Bhaile Munna agus tá an téile bheann chun go mbeadh an iarmhain scoil sin ina scoil lán Ghaelach mar fortan den phlean áitiúil. Agus má éiríonling an scoil seo oscailt a leistigh na blianta tá a gceiste bing breise raig an rain I dachas an Chorla Caithreach agus an rain na Gaelcholáiste Bhaile na chéile chun brat Gaeltocht a lonú in Bhaile Munna chomá. So sin plán an bhór tá going fé láthar bhí hÉamonn a príomh mulling as lei le déanaí agus tá sé gceiste going an léirú an lán thuairt os cór na teachtaí dála chomá gan nómhaí más féidir. Sin líonra Gaelga ag fós na Gaelga ná? No, well, bheith cuiste na Gaelga tá istigh inreachtas tá bheith cuiste Gaelga fé le. Thugann fé chórsaí Gaelga tá agsúla ó áras na Gaelga is sa bhéidir go mbíonn fós na Gaelga dá láil le riarach an chórsaí Gaelga generálta ach bainne seo le ach na dangach é fiúil is mar sin de so bheith seo ní sé fiúil ná mar a bheith stiff áthe a chuisiúil ag fóras na Gaelga. Sin tá barta going péis go é agus tá daoine éificht going ar an gcuiste agus tá sé tá rudí fechan go mar deirthe ach mar sin haon tá obair le déanamh. Tá na go mar daoine ag obair ar an Feachtas chun Gaelcholáiste bhunú mo cantar dúchas hain an acalóm a gasstrán canucha, tá aonad Gaelga ag oscailt an bhliain siúin. Just tá an bhfuil sé deimhithe ag an ráin go mé Gaelcholáiste ag oscailt áméigean sna gearb blianta táach rán, so just cai sibh just a bheith olbhethe is sin an scéal mar tá sé bh? Well, an slí a bhríonn sin ag más féidir an taobh más féidir an aoniste sinne as baintómh tá dúgus ortha scoile oscailt sin mar a bhríonn sin más féidir an taobh sinne as baint. Nis mar a dúir sin de lúd tú éanad sin rud bhfuil míadna féchan ar chu má bhíonn dacracht mar hampla oscailt mar scoil stúm hain go me fá mar fart mar éanad de scoil eile chomá agus an sunna iní cúpla bliain go mbeadh an scoil seasamh leis hain mar déthe. De réir mar asáildóm tháinig próisis nua isteach ag an ráin idirchas agus cin na cúpla bhliain ó hain ina méach siad ag cúcáil na ceanta ina mé scoil na nua a bhunú, agus an sin bheith comórtas an idir roint pátrún chun an scoil nua a áil, So ní an próisis seo ag tarlú Bhaile Munna nach bhfuil de bhar go bhfuil sibh sort fitte fuaite leis an céad plán ag an Chorla Caithreach eile an bhfuil? Ja, tá rud agsúla buinte le Bhaile Munna tá scoil gur
gohfuil sort of master plan of leather nor a tog nor a sanagun on plan sin sna nochadi denach and son bug sé sinnerai godi bin an BRL regeneration plan of the agus na son under the hall na go raibh plan áitiúil le déanaí an uirigh actually sé an count sin agus leistigh den plan sin mar a lóta níos túisce de bhí sé mar fort an plan sin go mbeadh scoil Iúil a bhunú in Bhaile Munna agus an rud thugamórna féin air nuair a bhí mar mó mar fortin after so bhí going thugam féin air go ribh an taile bhain de scoil Labhair go mbeadh an tíomh an scoil sin go mbeadh sé mar scoil Labhair. So mar fortin plan áitiúil bhí sé mar fortin Ballymun regeneration plans na áchadí chuma go mbeadh scoil nó a bhunú chun freastal ar an déana sa counters agus inis tá sé tá mí beag nach am. Agus tá an plan áitiúil nu plan cantar áitiúil ag an chóirla caireacht an cantar bhí sé olbhú an nóirí tá sé I bhaimin is a bhfuil? Tá sé bhaimin is ó chun deire fór a bhagla sa seachtaíag tá. Scúpla caisteile hÉamonn. Tá sé bheith gobar leis an agéocht Gael Idicus an bhfuil leis an bhaachtar seo? Well, tá cóla áile gon butha you know chun an nud seo Albert mar there. An bhfuil baint again agachtaí Gaeilge eile leis an bhaachtar seo nó bhfuil sibh sort go thomlá neamhsplach? Well, Tommy, neamhsplach sa bhéid is go bhfuil cóla áile going ach mar a dúir mar hana bhí dumar Tommy the leis CD TV chun an áte a bhunú comedy suit mar na patrón a going tuis go leon an rignis hastíon wing free of high fried Bhaile Munna and some so chumer chuasúd ar dúis agus speisiad súd ag bhaile sin nain ag chamair or son nuair a bheith an plan leachach agus fanhaing. An bhfuil anam peachta a gcuibh le cóir an scoil nua? Well, an time atá going fel áhar na Gaelcholáiste Bhaile Munna. Dír chosin prile sin Gaelcholáiste Bhaile Munna sin hasan ring. Gachad mar sin féinúlacht an na háitid go mbeadh anim na háitid stig mar fort an dil agus Tommy a gobar leis an tidil leis an dil sin mar there fel áhar péisce. Tá is a gom roinnt blianta ó hen bhí grúpa de lár na ngéil sa cantar an bhfuil sibh gobar le sort lár na ngéil nó chun na Gaeilge freisin chun é seo choirí bháim? Well, tá glán an áil sa cantar tá thusa Goldstreet agus Tommy chohad gur féidling mar seo you know Tommy tá an festas after saying Tommy da dhéanamh as orsta main so it bhile daine chum mór féidling ach so tá glán an áil tá sé there an ólas mar there ina héamh ó bheith obair le hagraíocht eile más míon le héinge teachtar bord linge chun oberling tá na dáirte ar oscail an tamar fads tag mí le chéile gach déirdaon gach dar a déirdaon chun cuasaí a phlé agus más má le héinge teachta de bhhairling tá sé sin bheit mí se lánsáasta tá meach simime héinge teachtar bordling chun an nudse chuir a grís. So má hastin ó héinge teachtar bordling chun an nudse chuir a grís, is féidir le dagháil lumsa ar Barra ag gmail.com sin Barra@gmail.com agus is féidir le héinge go bhhaile teachtar bord bheith mar bhil an chuiste mar tá sin chun a léid teachtar bordling so.